Hello. Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yie aengx live stream diqv dien. Lungh ndorm zaangc yie aengx live stream diqv dien. Lungh aan hnangv loh. Lungh aan. Hello. Yie mbuo naaiv lungh aan zaangc naaiv oc, mienh muoz, yie mbuo maaih deix dapc nor. Naaiv yie mbuo zouv deix dapc. Yie kaax, a'cangv meih gaeqv daaih orqc. Yie naaiv se mingh gaeqv ndau yangh guaan guaan wuov deix, i ziex norm lorh haaix mbuo lorh. I'm fine, thank you. Yie mbuo oc, yie horpc maiv hiuv duqv lorqc. Ndau wuov dauh dapc bei. Yie mbuo maaih deix dopc naaiv mbuo nyei dapc junc orqc. Dapc junc caux mv deix se, mv deix dapc naaiv ninh oix zoux duqv ndie nyei gan zengv. Gorngv zinh ndaangc yie nyei video yie ziux wuov. Mv norm naaiv taux dinh hnoi mbuo liouh daaih nor se wuov dapc baeqc wuov. Yie heuc zoux dapc baeqc baeqc nor wuov ni. Mbuo liouh daaih taux dinh hnoi ninh gox hitv se mbuo dorh daaih porv daaih zoux ndie yaac nyei mv diuh. Yie hnangv deix live stream diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo mangc dangh oc. O, oix, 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 oix. Ih, a'cangv guv uix meih mbuo nyei naaiv. Uix dangh jai kang deix. Naaiv cangv kuv uix nyanc naaiv guonv. Meih mbuo zungv kungx bieqc biauv hnangv. Kaax norqc nyei norqc, jai nyei jai. Nor nor jai gorn diex nzuonx naaiv loh. Ninh saau nziaauc nzuonx nor nor jai gorn diex. Lauh lauh, lauh lauh yie aengx live stream diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc a'nziaauc. Nyei biauv ih hnoi a'hmuangx duih mbiungc hlo haic ov mienh muoz. A'hmuangx duih mbiungc hlo nyei. Guonv lungh ndorm, lungh hnoi ninh aengx yuoqv orqc. Hnangv nor deix ni. Mbuo mienh muoz haiz jai nqaax nyei fai? Jai guv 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 guv. Wuov mangc maiv yaauc orqc, mangc mv nangc zien. Ka'naaiv maaih yuoqv haic maah, yuoqv haic nyei mienh muoz. Lauh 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 yie aengx live stream diqv dien daaih caux mbuo mienh muoz mbuo gorngv waac. Mv norm ziangh hoc naaiv yie mbuo naaiv se 12 norm aqv. 12 โมง aqv. Lauh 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 caux mbuo muoz-doic gorngv waac yie aengx hoqc duqv zioux baav. Hnitv yie mbuo naaiv se 12 โมง aqv oc. Ih hnoi naaiv mv deix guaa naaiv zuangx gau ninh yangh nzengc. Naaiv mbuo zuangx ziex tongv daaih, zuangx ziex tongv daaih ninh mv hnangv mbuo zuangx ndau, zuangx ziex, zuangx ndau zuangx hun nor ninh maeng nyei. Naaiv mbuo zuangx ndau wuov tong bun, zuangx tong bun daaih ninh yangh, yangh siepv. Ziangh duqv nyanc liuz i norm, ziangh duqv nyanc liuz i norm. Yie zungv duqv lamh deix duqv taux 30 hnyangx loh. Ziux diqv dien dongh buov dorngx naaiv. Maaih i norm maaih norqc baeqc. Norm norqc naaiv guai haic oc. Mbuo yie heuc zoux baeqc gopv oc, mv deix. Naaiv yietc doix, norm norm caux ndau nor wuov. Naaiv yietc doix norqc guonv, maaih norm hlo nyei. Norm norm faix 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 fitv wuov nor wuov ninh caangv mv hingh norqc maa, norqc maa uix aqv. Ninh caangv mv hingh daaih ninh faix nzengc. Mienh muoz buatc nyei yaauc nyei muonh nyei nor meih mbuo siev zengv zangv nor mbu'ndongx nyei bieqc oc. Laaix lauh laaix lauh ziux deix mv buoqv jai norqc daaih bun mbuo mienh muoz mangc nziaauc. Hitv nor wuov maaih mienh muoz maaih norm baav dorngx meih mbuo zungv buoz njormh maah oc. Maaih deix hitv zungv 10 norm ziangh hoc aqv. Lungh muonz zanc mbuo zungv taux corc buoz njormh aqv. Ziangh hoc naaiv yietc norm dorngx ninh mv nangc mv doix yietc norm dorngx daaih. Dongh wuov yietc norm lungh ndiev guonv. Maaih deix lungh muonz maaih deix lungh hnoi. Hnangv yie ziux video wuov deix nor, yie ziux video faaux guaic mingh nor, gorngv mv duqv waac oc. Gorngv mv duqv waac caux mbuo maiv zeiz dongh wuov nor ziangh hoc daaih. Weic zuqc hnoi deix naaiv yie oix live stream diqv dien daaih caux mbuo muoz-doic hitv meih mbuo haaix dauh maiv gaengh bueix nyei nor meih mbuo mangc buatc norm video nor meih mbuo duqv caux yie gorngv waac yiem naaiv. Waac gorngv yuqv hnangv. Yie mbuo naaiv se waac gorngv yuqv guonv mbuo zuqc zuqv zengv naaiv lui oc, zuqc zuqv zengv lui-mbong. Mv deix se heuc zoux lui-siouv aqv. Ndau wuov lungh yuqv guonv ninh zungv aengx namx nyei, mv zeiz se hnangv ndau wuov la'aiv nyei dorngx, yiem ndiev baeqc dorngx la'aiv nor se ninh zungv la'sic yuqv oc, mbuo zuqv lui nor zuqv mv duqv. Guonv yiem mv ziex biauv ninh zungv laangh deix nyei. Hnangv nor deix duqv lauh haic. Hnangv nor deix naaiv live stream ni, oix live stream daaih caux mbuo yietc zungv mbuo gorngv waac haaix dauh muoz-doic meih mbuo oix buatc meih mbuo mangc nyei gorngv waac nyei nor meih mbuo fiev nzaangc daaih yie oc. Meih mbuo comment daaih bie nor yie duqv buatc meih mbuo nyei nzaangc aqv, meih mbuo oix fiev nyungc nor. Hnangv Ang-gitv nzaangc nor yie zungv hiuv duqv camv, hiuv duqv deix baav deix baav. Meih mbuo fiev daaih yie zungv doqc duqv, fiev daaih yie zungv doqc duqv mingh hnangv. Maaih deix baav doqc dorngc haic, meih mbuo aengx nduov meih mbuo kuh jatv lorz haic. Deix juv naaiv maaih bueix duqv yaac gorngv. Yie buo dauh, yie buo dauh juv. Yie mbuo naaiv mv dangh zungv maiv nangc qiemx wuom nyei loh. Zinh ndaangc qiemx gorx wuom hnangv haaix nyungc nor, guonv ih zanc lungh muonz zanc duih mbiungc, duih mbiungc daaih zungv lingh zungv mau aqv. Maaih camv mienh zungv laaih lingh aqv, laaih lingh laaih qangx lingh aqv. Maaih deix ninh mbuo mv gaengh laaih lingh. Nor deic-bung naaiv yie mbuo zuangx mbiauh, mbuo zuangx mbiauh zuangx lingh hnangv. Zuangx lingh nyei dorngx, yietc hnyangx mbuo corc duqv cun, zuangx duqv yietc cun mbiauh hnangv. Cuotv liuz nor mbuo mv zuangx haaix nyungc. Maaih deix baav mienh muoz nor ninh mbuo nyei lingh ninh mbuo dorh daaih zuangx, zuangx nduaih wuov, mbuo yangh in nduaih wuov. Yie mbuo heuc zoux yangh in nduaih wuov. Guonv naaic se zungv dauh baav buonc baav mienh zuangx hnangv. Cuotv liuz nor yie mbuo naaiv zuangx duqv gu'maeqc, gu'maeqc mv dangh zungv maaih deix bungx faan, maaih deix bungx faan, maaih deix mv gaengh bungx faan nor haic. Nziouv deix ninh mbuo zungv ndongc nyongc, maaih zungh baav, zungh baav ndongc nyongc siqv nyei. Ndau ga'hlen zungh ziux diqv dien ga'hlen dorngx daaih bun mbuo mangc nziaauc. Maaih deix muoz-doic ndau wuov, ninh mbuo oix daaih gorx yie naaiv mv baac se mv gaengh zorqv duqv ziangh hoc daaih oix yie ziux deix ndaangc. Mv deix naaiv biouv ni, mv deix biouv, mv deix biouv yie mbuo naaiv maaih buo nyungc, bei nyungc, buo nyungc hnangv loh. Mv deix biouv caux bieqc-jauh caux bieqc hliangv. Mv deix mbuo heuc zoux li-dorngc biouv. Baav yie hnoi deix live stream daaih zungv naaic zungv naanc zien, Zungv mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo zungv oix mangc nyei, laengz zingh camv-camv nyei. Norqc. Norqc naaiv mbuo ganh ui daaih. Maaih deix muoz-doic gorngv yiem huaav Taiv-Guoqv norqc camv haic nyei orqc. Mbuo gorngv mbuo mv nyanc mv deix norqc naaiv, meih mbuo mv nyanc orv nor, yie mbuo naaiv yie mbuo ui daaih, yie mbuo ui daaih nyanc orv. Camv buonc yie mbuo, mbuo ui daaih nyanc orv, maaih deix gorngv mv nyanc orv, deix ndorqc naaiv. Yuoqv deix nyanc loh. Yie zuqc faaux ndau. Deix ih zinh hnoi yie daaih ziux, yie daaih aengx ziux mengh deix yie gorngv muonc deix nor wuov deix yie mbuo norm laangz naaiv deic-bung ziux wuov ndau-ndon oc. Nyei hnoi dauh baeqv heuc yie ziux muonc deix gorngv muonc deix wuov laangz ninh oix daaih haic nyei, mv baac mv gaengh wuov zorqv duqv cuotv ziangh hoc daaih daaih. Kungx baac liuz ndau-ndon hnangv mv gaengh hiuv duqv. Yie mbuo naaiv yaac maaih mbaengx-faanx ndau haaix, ninh yaac oix daaih mangc nyei nor. Mv gaengh maaih ziangh hoc yie ziux, heuc yie ziux deix gorngv muonc deix haaix douc laangz se heuc haaix nyungc, haaix douc laangz heuc haaix nyungc nor. Mv gunv yie zungv mv gaengh ziux duqv. Ih zinh hnoi yie nongc yie norm ndau-ndon wuov ziux yaauc deix. Ziux yaauc deix nor yie aengx gorngv muonc deix daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Norm laangz naaiv zungv ziangh nyei orqc. Mbuo gorngv maaih taux feix hmz baeqv buonc mienh ni. Zungv mbuo yiem ndau huing nzuonx nzuonx mbuo dorngx nor se mbuo Iu-Mienh oc, dongh mbuo mv deix mienh. Hnangv yie mbuo norm laangz se mbuo loz-dangc caux loz-zioux camv ziex. Loz-dangc caux loz-zioux camv. Deix i fingx mienh mbuo Iu-Mienh se camv ziex. Naaiv feix hmz baeqv buonc mienh se maaih deix loz-bungh mienh, maaih deix loz-bungh mienh lorqc haic. Hnangv nor deix. Yie mv gaengh mingh duqv go bieqc qiex mienh laangz camv. Deix hoc daaih zungv yie zungv maaih camv nyungc, maaih camv nzunc yie zuqc mingh bieqc taux mienh laangz mingh ziux mbuo mienh lorz taux mbuo nyei fingx Iu-Mienh orqc, maaih 12 fingx mv gunv zungv mv gaengh buangh zuqc, mv gaengh buangh ziex camv. Maaih deix mienh muoz-doic, yie zungv jangx maiv zuqc meih mbuo heuc haaix nyungc fingx aqv, zuqc ndau wuov lorz cuotv wuov Facebook wuov daaih cingx daaih hiuv duqv se meih mbuo ziex dauh baeqv mbuo, meih mbuo heuc haaix nyungc haaix nyungc fingx daaih cingx daaih. Meih mbuo heuc yie tengx meih mbuo mingh mangc gaax taux haaix zanc maaih ziangh hoc mingh sau wuov mbuo Iu-Mienh laangz aengx naaic gaax. Wuov naaic butv dorngx maaih meih mbuo nyei fingx mv maaih orqc, maaih meih mbuo nyei fingx mienh mv maaih, yie zungv mv gaengh maaih ziangh hoc. Deix yie lorz wuov Facebook yie mangc gaax se haaix dauh baeqv ninh, meih mbuo gorngv zungv maaih ziex dauh nor. Meih mbuo heuc yie mingh maaih ziangh hoc nyei bieqc duqv taux wuov mienh laangz naaic gaax se maaih meih mbuo buonc nyei mienh mv maaih nor yie zungv mv gaengh mingh duqv. Hoc daaih yie zungv laengz zengv, laengz zengv meih mbuo nyei waac orqc. Hoc daaih yie mingh bieqc taux haaix norm laangz, mbuo Iu-Mienh laangz yie ziux daaih bun meih mbuo mangc. Gorngv taux mienh muoz meih mbuo buatc nyei nor meih mbuo siev zengv tengx yie subscribe zengv. Norm dorngx bei norm, norm subscribe wuov meih mbuo tengx yie zatv zengv nor se hoc daaih yie ziux video nor meih mbuo se duqv mangc, duqv mangc ninh duqv cuotv daaih se mbuo duqv mangc ndaangc. Yaac yie ziux daaih yie aengx, wuov yie aengx share norm link YouTube mingh an zengv wuov Facebook daaih bun mbuo, bun meih mbuo mangc, mangc gaax se zeiz meih mbuo nyei mienh, meih mbuo fingx mienh fai orqc, juangc ong-taaix fai se fungc nor. Yie gorngv daaih an zengv naaiv nzunc baav, maaih deix baav mienh muoz meih mbuo mv nangc gorngv hnangv gorngv meih mbuo mv nangc oix mangc lorqc. Hnangv nor deix nor meih mbuo mv nangc oix mangc. Gorngv naaic yie gorngv taux daaih an zengv bun ziex dauh baeqv meih mbuo duqv buatc yie nyei video wuov, meih mbuo oix zuqc wuov deix wuov, haaix dauh oix zuqc, haaix dauh qiemx zuqc mangc nor meih mbuo aengx liemh nzoih mangc. Aengx caux zengv ih jiex hnoi yie daaih, yie daaih ca'lengc yie ziux yietc norm, ziux nzengc yie mbuo norm domh baengh laangz oc. Ziux nzengc naaiv ziangh nyei. 500 buonc, 500-600 buonc mienh. Yie ziux ziangv deix yietc douc yietc douc nyei, yie caux lengc yie gorngv ziex daaih dongh mv laangz se ninh mbuo fu nor heuc, wuov laangz ninh mbuo fu nor heuc naaiv. Yie bungx wuov drone faaux guangc mingh ziux daaih bun mbuo mangc. Mv zeiz maaih deix, maaih camv dauh muoz-doic oc, meih mbuo daaih taux yie mbuo norm laangz naaiv, yaac aengx ziangh hoc mv maaih camv daaih dorh mv baac duqv meih mbuo mingh sau laangz zungv aengx ziangv nyei. Laangz aengx ziangv nyei daaih mv maaih ziangh hoc dorh meih mbuo mingh sau daaih zungv aengx haiz korv-fiqv nyei. Daaih liuz, ziangh hoc ninh bun maiv nqoi daaih mingh sau maiv duqv laangz daaih haiz korv-fiqv nyei nor, meih mbuo aengx heuc nzuonx daaih heuc ziux mingh sau laangz. Hnangv mbuo gan zengv ga'ndiev, gan zengv domh jauv mingh sau laangz nor, mbuo zungv aengx haiz maiv maaih, mv nangc maaih ziangh hoc mingh sau. Nor deix yie nongc drone nor, drone nor mbuo yiem biauv mbuo zungv ziux duqv gormx laangz aqv. Ziux duqv gormx laangz se yie ziux daaih bun meih mbuo mangc. Gorngv yietc douc yietc douc nyei daaih bun meih mbuo mangc liuz meih mbuo hiuv duqv. Hoc daaih aengx haaix dauh meih mbuo mangc liuz nor meih mbuo oix daaih nyei nor meih mbuo ziouc hiuv duqv se, o, mv douc laangz se ninh se heuc haaix nyungc, wuov douc se heuc haaix nyungc aqv. Haaix dauh buatc nyei nor siev zengv zatv nor buoz-ndoqv nyei bieqc oc. Yie maaih hnyouv deix yie share dongh mbuo gong-gauv gong-nyinh bun mienh muoz-doic mbuo duqv mangc. Aengx haaix ziouc gorngv daaih ninh horpc fai gorngv daaih ninh doix meih mbuo mv doix nor meih mbuo aengx hiuv duqv. Yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem norm laangz. Aengx caux zengv ndau wuov domh baengh laangz oc. Domh baengh laangz se maaih ninh zungv maaih camv norm laangz nyei. Gorngv taux domh baengh laangz se ndiev huaav Lào Cai ninh maaih domh baengh laangz. Yie mbuo yiem naaiv Lai Châu yaac maaih domh baengh laangz. Ndiev Điện Biên Phủ yaac maaih domh baengh laangz nyei. Taux wuov jiex, gan zengv yie hiuv duqv se wuov jiex Hò Yàng Xanh, wuov jiex ninh guei aengx maaih yietc norm domh baengh laangz. Maaih camv mienh muoz, wuov meih mbuo tengx yiem wuov Facebook daaih naaic kaaix yie yiem domh baengh laangz se yie yiem haaix norm dorngx naaiv. Yie yiem norm Cin Horc deic-bung, Cin Horc Nquenc naaiv, yiem Lai Châu Xanh naaiv. Norm domh baengh laangz yiem Lai Châu Xanh naaiv. Yaac mv zeiz yiem wuov jiex Hò Yàng Xanh, mv zeiz yiem Lào Cai Xanh wuov norm domh baengh, mv zeiz yiem Điện Biên Phủ norm domh baengh oc. Yiem naaiv Lai Châu naaiv. Lai Châu ninh yiem mbu'ndongx, yiem Lào Cai caux Điện Biên nyei mbu'ndongx oc, gapv gormx. Naaic gorngv daaih bun mbuo mengh baeqc, bun mbuo bieqc hnyouv oc. Hoc daaih mbuo maiv zuqc naaic maaih deix muoz-doic nor meih mbuo naaic mingh naaic daaih lorz haaix, aengx qangx mv nangc zuqc haaix. Ih hnoi naaiv dapv zengv naaiv yie gorngv daaih bun yietc zuangx mienh muoz, haaix dauh duqv buatc nyei nor meih mbuo duqv hiuv duqv aqv, duqv hiuv duqv se wuov yie Iu-Mienh se yiem haaix norm dorngx oc. Gorngv zunv gan zengv ninh mbuo gorngv se dongh norm dorngx yie mbuo norm laangz naaiv, yie mbuo norm laangz domh baengh laangz naaiv se maaih mbuo Iu-Mienh camv jiex da'yietv oc. Maaih wuov jiex Hò Yàng Xanh naaic se yietc norm xanh gorngv zunv naaiv ninh mingh zuqc se Iu-Mienh ninh camv jiex da'yietv guonv se yietc norm norm laangz. Mbuo Iu-Mienh ninh longv zunv gapv zunv doic daaih yiem nor se wuov jiex Hò Yàng Xanh zungv ninh mbuo nyei laangz zungv maiv ndongc yie mbuo norm domh baengh laangz mienh camv. Mbuo Iu-Mienh aqv, loz-zeux loz-dangc mienh deix i nyungc fingx mienh se yiem norm, yiem yie mbuo naaiv, yie zingh dorng yiem zengv norm laangz naaiv se mienh se yiem naaiv camv jiex oc. Mbuo naaiv hnangv laengz zingh mienh muoz oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic meih mbuo guangc zengv ziangh hoc, zungv maaih hnyouv nyei guangc zengv ziangh hoc camv nyei mangc yie, muangx yie gorngv waac, yie live stream, ziux yie mbuo naaiv deic-bung yie zungv haiz laengz zingh camv nyei. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor se zorqv nor buoz-ndoqv nyei bun yie, yie oix haic nyei. Aengx caux zengv buang gitv taux meih mbuo lomh nzoih dauh dauh zungv maaih qaqv maaih zei maaih naanc oc. Mingh duqv fuqv nzuonx duqv loqc, lorz zinh lorz nyaanh yaauc. Mv haih gorngv haaix nyungc oc, laengz zingh, bye bye. Aengx buangh meih mbuo zungv mienh muoz yiem daaih nqaang norm video. Laengz zingh camv.